happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday, Ma! May our Almighty God bless you with a full of life and happiness. Stay blessed and enjoy your day to the fullest. Happy birthday, Ma! I love you. I missed you. Ingat ka po palagi dyan. Enjoy your day po. See you soon in God's will. Bye-bye. Mwah, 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 mwah. Hi, Nay! Happy birthday! Wala ako ngayon, nakauwi kay busy and konti na lang ang leave. Sunod na lang ulit, magkita ra ulit. Tapok tayo lahat. Ingat palagi, Nay! Bye-bye! Love you! Ay Nay, happy birthday. Galing sa pinakagwapo mo na po. Di man tayo nag-uusap lagi Nay dahil sa mga fans ko. Pero tandaan mo lagi, mahal na mahal kita. Yun lang, Happy New Year. Ay, happy birthday pala. Hi, Nay! Happy birthday! Salamat sa binigay mong pagmamahal at suporta sa amin. I love you! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hello there, Mama Rosila. Happy birthday sa imuha. Ako mga pag-ampo nga kanunay ka baskog. Tagaan pa kag daghang katuigan nga mag-celebrate sa imong birthday kauban ang imong pamilya ug kami. Ug unsa man imong gibati sa imong kalawasan, hinaot nga imong nang ma-overcome, Mama. Stay strong. Be happy as always. Kauban sa imong mga mahal diha. Ma, dili magpaka-stress, okay? Kay tigulang na ta. I hope nga mag-enjoy ka sa imong birthday. We love you. I missed you. Thank you for all your advices to me. Og salamat kayo sa imuhang pagpalangga ni Mama nga si Indit. Salamat kay Mama og hinaot nga malipayon ka sa imong birthday and hopefully magkita ta pohon. Inig-uli na ko. Stay happy and strong, Mama. Happy birthday! Go. Nang, happy birthday. Na, I love you. Amping permisi mong lawas na, kay tigulang na ta. Mayong hapon ding. Sana alagaan mong buhay mo. Ding, advance happy birthday. I hope so many years birthdays to come. Alagaan mong buhay mo. At mahal na mahal kita ding. Sana magkita tayo. Ding, happy birthday. I love you. Miss kita ding. Hi ding, happy birthday. Malipayon ka sa adlaw nimong natawan. Hinaot unta ding nga daghan pang katuigan abot sa imong kinabuhi. Manghinaot ko nga ikaw mag-amping sa imong pagalingon. Ding, bisan tulog naglagyo ta gihandom ka nang kanunay. Ano na pag-ayo gid mag-amping ka sa imong kinabuhi. Hello, Nay! Una sa lahat, happy birthday. More birthdays to come. Sana bigyan ka pa ng Panginoon ng mahabang buhay, malusog na pangangatawan, maging healthy ka palagi. I love you so much, Nay. Mahal na mahal ka namin. Sana maging masaya ka sa araw na ito. I love you, Nay. I miss you.